Oh iya. Ah, terus yang ngurus siapa? Ada si Nia nih lagi nenangin. Ya udah deh ya, Umi pulang duluan deh ya. Iya deh, iya deh. Iya. Hah, jadi nyesel deh ngasih sumbangan buat masjid lewat si Marcel. Hah, Topit. Bos, bos. Ini, hey. Ayo, temenin saya ke masjid yuk. Ayo, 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 cepat, cepat. Cak. Lah, kok dipinggirin kuda gue? Kuda lu buang air. Ah, enggak aja. Mau nanya nih, Pak, gimana soal si Gandhi? Gandhi mana? Gandhi. Ade apa nih? Bawa-bawa golok. Ayah nyari si Marcel. Ayah nyari Gandhi. Kita berdua penagih utang. Mereka ini kagak ada di rumah. Mana bapaknya? Lagi pergi. Mana emaknya? Udah meninggal. Mana om sama tantenya? Rumahnya jauh. Mana kakak neneknya? Lu mau nagih utang apa sensus penduduk sih? Udah sana pada pergi dah. Ah, pahit, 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 pahit. Emang kita tawon pahit, pahit, pahit. Kita nggak bakal pergi sebelum dibayar. Ya udah, lu tungguin aja sampai muka lo berdua berlumur. Kita berdua boleh duduk kan nih? Bayar sewa. Oh, takut, Pak. Udah, tenang aja. Ayo masuk. Kita aja belum dibayar. Assalamualaikum. Nyak lu mana? Udah di dalam, Beh. Kenapa kangen lo? Baru beberapa menit ketemu udah kangen aja. Sini. Lu tau kagak? Kagak. Udah kalau kagak tau diam aja. Apa sih, Beh? Ada gosip baru ya? Iya dong. Ah, gosip mulu. Apa ada hubungannya sama anak-anak Bang Mada? Kabar baik kan? Iya, kenapa jadi cemas begitu? Udah ayah bilang dari awal kalau gelagatnya si Marcel itu kagak bener. Hah? Gelagatnya gimana, Beh? Marcel itu kan baik. Ya, kalau ada bandel-bandel dikit ya wajar lah. Kan Iya. namanya juga anak laki. Cie, dibelain. Jadian aja sama Bang Marcel. Gak apa-apa orang kaya. Keko kecil-kecil matre. Dia emang orang kaya. Tapi yang kaya itu bapak sama ibunya, bukan dia. Dia juga sering ke pengajian kok, Beh. Sopan anaknya. Ngaji bagaimana? Tadi itu ada orang lagi utang dari kafe. Katanya dia ngajak teman-temannya makan di restoran. Terus tiba-tiba dia pergi kagak bayar. Terus yang kedua, Babe pernah lihat dia utang judi ayam. Yang kayak gitu, jangan nyebarin hoax. Pokoknya Babe kagak setuju ya lu Kananga berhubungan sama si Marcel. Gimana ya? Kalau misalnya Kenanga jodohnya sama Marcel, ya kita kagak bisa ngelawan. Itu udah kehendak Tuhan. Kagak usah bawa-bawa Tuhan. Kalau emang anaknya kagak bagus, ngapain kita jodohin sama anak kita? Ya kalau Kenanga demen sama dia, kagak ngapa-ngapa kali. Setiap orang tuh pilihannya beda-beda. Kalau aku sih yes. Kagak, pokoknya Babe kagak setuju. Titik. Udah, mendingan Babe nongkrong no sama Bang Bo sama Bang Ranggi. Jangan keseringan nongkrong sama mereka, ntar ketularan PA lu. Telat, udah PA. Assalamualaikum. Salam. Jangan khawatir, Nya ada di pihak lu. Lanjutkan perjuanganmu, Kak. Deh, lanjutin tuh siramnya, nyapunya yang bersih. Ntar kalau kagak, laki lu bewokan. Udah sejam nih kita di sini. Kita masuk aja yuk. Ayo, Tep. Wah, premannya masuk rumah, Po. Kita bukan preman ya. Kita ini orang baik-baik. Di sini kita cuma mau nagih utang. Ada masuk rumah. Keluar sana. Kita akan bawa barang berharga apa aja yang bisa kita bawa. Itu namanya ngerampok. Jangan sembarang nyita barang orang. Udah, sana balik keluar rumah. Kita keluar rumah kalau ada pembayaran. Makanya ngutang kagak di sini. Bodoh amat, yang penting kita ada barang jaminannya. Rani, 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 Yani kumat. Ini mau masuk, mau masuk. Heh, lo lihat gak ada akibatnya apa? Hah? Tuh, ayahnya mulai kumat tuh. Ini pada pergi nggak? Pada pergi. Gua. Rumah kalau mampu. Sini. Woi. Kan ayah ngambil. Pak. Pak, itu bukan Marcel sama Gandhi, Pak. Wadidaw! Marcel Gandhi! Masukin terus. Wadidaw! Marcel Gandhi? Ngapain sih lari-larian sampai kejungkel-jungkel begitu? Mau ke masjid ya. Tadi ada pengajian kan ya? Ah, iya. Ke masjid kok lari-larian kayak ngeliat kebakaran? Takut telat, Be. Alhamdulillah, ternyata anak Babe soleh. Mau ngaji ke masjid, padahal Babe semalam cemas loh. Pulang nggak kemana semalam? Biasa, Be. Kemarin habis ngumpul-ngumpul sama anak pesantren kampung sebelah, tadarusan. Aduh, ya Allah. Ternyata bener deh, anak Babe pada rajin ibadahnya. Bapaknya malah sibuk usaha. Ya udah, kalau gitu Babe nitip sumbangannya buat masjid. Fit, duit. Nih, Babe titip aja ini sumbangan sodako buat masjid ya. Tolong kasihin ke DKM atau enggak ke marbotnya. Aduh, astagfirullahaladzim. Tuan maaf, gawat Tuan tak gawat. Gawat, ada gajah makan kawat. Bukan, ada orang datang ke rumah buat nagih utang. Apa? Nagih utang? Lah, siapa yang ngutang? Yang ngutang si Gandhi sama si Marcel. Astagfirullahaladzim. Oh ya Allah, udah malah si Rani kejang-kejang, ayahnya kumat. Hah? Udah di rumah. Astagfirullahaladzim. Sini. Oh iya. Terus yang ngurus siapa? Ada si Nia dia lagi nenangin. Ya udah deh ya, Umi pulang duluan deh ya. Iya deh, deh. Iya. Hah? Jadi nyesel deh ngasih sumbangan buat masjid lewat si Marcel. Hah? Topit. Bos. Ini, hei. Ayo, temenin saya ke masjid yuk. Ayo, cepat. Cak. Lah, kok dipinggirin kuda gue? Kuda lu buang air. Enggak aja. Mau nanya nih, Pak, gimana soal si Gandhi? Gandhi mana? Gandhi yang tidur pakai jas hujan. Iya, Pak, bandel banget, Pak, si Gandhi, Pak. Ya ampun, Pak, kemarin nih, ban motor bapaknya botak, dikasih wig. Bukan hanya itu aja, Pak. Dia bikin keributan sama kampung sebelah. Beda banget ya sama orang tuanya. Orang tuanya mana baik, pekerja keras, anaknya begitu. Dia nih, Pak, dia mah biang kerok banget tuh, Pak. Kita udah malas, Pak, nanggepin dia, Pak. Apalagi ngurusin masalahnya. Ketemu aja kita ogah, Pak. Apalagi adeknya, Pak, si Rani tuh, Pak. Oh, Rani mah bukan biang kerok. Biang apa? Biang keringat. Bukan, si Rani mah tuh, aduh. Dia mah ramah banget, Pak, baik, Pak. Beda sama abangnya. Rani kan? Iya. Iya, yang suka tebang pohon kan? Kayaknya si Pak si Gandhi itu sering dimanjain sama bapaknya. Jadinya tuh kelakuannya sesuka dia, Pak. Tuh. Biang keroknya lewat tuh. Tuh. Oh iya. Pasti dia mau minta duit tuh. Tidak semudah itu Ferguson. Ah, bisa saja Alfonso. Pak Made sih terlalu manjain tuh anak-anaknya. Mungkin dua anak cowok itu harapan satu-satunya dari bapaknya buat nerusin jadi petani. Iya, kesian tuh si Rani tuh, dibeda-bedain mulu. Si Gandhi enak-enakan di rumah. Nah, kan, bener kan? Ayo jalan lu. iya. Lah, sampai terus itu. Raja gue lapar. Hah? Raja gue mau minum aus. Ini kan kopi gue. Waalaikumsalam, Pak. Kebalik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, saya mau tanya, Pak. Ya. Apa di sini ada pengajian? Kagak ada tuh. Bener-bener bocah. Apa Bapak udah terima sumbangan sodakoh dari saya, Pak? Dari pagi belum ada yang ngasih sodakoh tuh di sini. Keterlaluan loh, Pit. Kok saya sih, Bos? Anak bos tuh yang salah. Maaf. Abis muka kamu mirip. Mirip anak bos. Lele. Lah lagi. Ya Allah. Ya udah kalau gitu kita balik yuk. Balik ke rumah. Balik badan. Oh, iya. Terus ke rumah. Ayo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kocok dulu ya. Kocok. Jalan. Dua, dua. Yuk pasang yuk. Oke. Nih.